everybody. Welcome to Detroit. Un wie wellen some Leeda jäwen hia. De Väasenja, dee haben besonda Tiet jenomen om Leeda to kjrieen, waut jie wudden kjennen tus metsinjen. Eent von de Leeda es, daut ieeschte Leet es, de Christian Hymnal Numma 510, A Wonderful Savior. Un daut tweede Leet es Numma 517, Christian Hymnal. Daut heet Sweet By and By. Un dan daut dredde Leet es een dietschet Leet, daut en B, Numma 96. Schau ich zu jenem Kreuze hin. Un dan lota woaren dan noch mea Leeda sennen, oba besonda de ieeschte dree Leeda sent soone, waut jie kjennen en de Bieekja nämen un halpen metsinjen. A wonderful Savior is Jesus, my Lord, a wonderful Savior to me. He hideth my soul in the cleft of the rock, where rivers of pleasure I see. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. With numberless blessings each moment he crowns, and filled with his fullness divine, I sing in my rapture, oh, glory to God, for such a Redeemer as mine. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. When clothed in his brightness, transported I rise to meet him in clouds of the sky. His perfect salvation, his wonderful love, I'll shout with the millions on high. He hideth my soul in the cleft of the rock that shadows a dry, thirsty land. He hideth my life in the depths of his love and covers me there with his hand, and covers me there with his hand. There's a land that is fairer than day, and by faith we can see it afar. For the Father waits over the way to prepare us a dwelling place there. In the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. By and by, in the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. To our bountiful Father above, we will offer the tribute of praise for the glorious gift of his love and the blessings that hallow our days. In the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. By and by, in the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. We shall sing on that beautiful shore the melodious songs of the blest, and our spirit shall sorrow no more, not a sigh for the blessing of rest. In the sweet, in the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore by and by. In the sweet, in the sweet by and by, by and by, we shall meet on that beautiful shore. Schau ich zu jenem Kreuze hin, wo einst des Friedens Fürst erblickt, viel schadenhaftig was gewesen, was einst mein Stolz beschämet mich. Herr, lassen nichts mein Riemen sein, nur in des Heilands Opfer treu. Fahr hin, o Welt, mit deinem Schein, bleib, Jesu, du mein Herr, mein Gott. Sieh, wie von Haupt und Fuß und Hand Kummer und Liebe purpurn floss, heiß ist auch mir des Herzen Brand. Herr, solche Liebe war zu groß. Wer meint die Welt mit ihrem Glanz, wär's doch als Opfer viel zu klein. Für solche Liebe nemm mich ganz, ich selbst will, Herr, das Opfer sein. Good morning. Welcome to the, vondoag zemorjes hia, morjen, wan wie de Kjoakj von de Livestream proowen to doonen. Mien Velangen es daut wie wudden kjennen oppjebut woaren derch dise zemorjes. Un wie haben dän Breefvarsch jeläsen aum Aunfank. Klagelied 22, Varsch 3. Klagelied 3, Varsch 22, 23 un Varsch 32. Un dee Varsch, dee sajcht, die Güte des Herrn ist, dass wir nicht gar aus sind. Seine Barmherzigkeit hat noch kein Ende, sondern sie ist alle Morgen neu, und deine Treue ist groß. Sondern er betrübt wohl und erbarmt sich wieder nach seiner Güte. Daut es een grootet Vespräakjen von Gott, daut hee bie ons es. Hee kaun ons betriewen, oba hee deit ons uk erboarmen. Hee es ons sea goot. Dise Wäakj lot wie ons ziemlich nenn aun däm Doot un sien Oppstonen vom Doot, Jesus Christus, von Jesus Christus. Un besondasch, wua ekj vondoag aun denkj, Jesus, dee haud besondre Experience met siene Jinja. Wan wie onse Bibel opmoaken, wan jie dee haben, no Matäus 26:3. Doa hab ekj aul dee Varsch, waut ekj läsen well. Toom bloos some Varsch rutpointen, waut een bät aula beteekjnen deit von daut, waut ekj räden well, waut Jesus experienced deed met siene Jinja doa. Matäus 26, Varsch 41, doa sajcht et, sajcht Jesus: Woakt un bät, daut jie nich en Vesieekjunk faulen. De Jeist es wellich, oba daut Fleesch es schwak. Hia, Jesus, dee deit daut aul explainen. Hee sajcht, woo daut schaufen deit. Hee sajcht, de Jeist, dee es wellich. Daut Fleesch es schwak. Hee sajcht, bät un siet waka. Un soo, hee weet daut de twee Sieden, wua wie bennen emma schaufen doonen. Met daut wie ons eejnet Fleesch, ons eejne Krauft un daut aula vestonen wellen. Un de aundre Sied, daut wie dän Jeist haben un ons von däm loten rejieren, ons oppfellen von dise Krauft. Onse Krauft, dee woat hastich ladich, un siene Krauft, dee drajcht derch. Hia sajcht Jesus daut en däm 41. Varsch. Un dan 51. Un eena von dee, dee met Jesus wieren, trock sien Schwieet rut, heiw dän Huagenpriesta sien Kjnajcht eent un schneet am een Ua auf. Soo, daut es waut eent von dee deed, waut doa met Jesus toop wia. Hee brukt siene Krauft un sien Äwatalen, waut hee kunn doonen. Dan foll mie bie von eene Jeschicht, een Experience, waut wie mol hauden, eent von Joaren trigj, aus wie opp Deaf Camp wieren. Dan stunt Frank Thiessen doa bowen un kjemt dise kjliene doofe Mejal dan opp un well am dol haben. See deed met äa Äwatalen sikj wäaren. Un dit es waut eent von de Jinja, ooda eent von dee deed, waut met Jesus toop wia, dee neem sien Massa, sien Schwieet un schneet eent von de Mana, aundre Enemies äa Ua auf. Hee brukt siene eejne Krauft. Dan Varsch 53 sajcht Jesus: Jleew jie nich, daut ekj mien Voda doarom bäden kunn un daut dee mie fuaz mea aus 12.000 Enjel schekjen wudd? Jesus deed hia fuaz, rät hee wada von de aundre Sied, daut de 12.000 Enjel, wudd hee nich dee kjennen fuaz roopen, dee am komen wudden halpen? Un dan Varsch 56. Oba dit passieed aula, daut sikj daut soo erfellen sull, aus de Profeeten jeschräwen haben. Dan leeten de Jinja am em Stekj un sagen, daut see doavon kjeemen. Daut soo wiet aus de mieeschte von de Jinja daut rieekjen deed, äare eejne Krauft un äa eejnet Äwatalen see veleeten. Äare Krauft, dee vedanst hastich, wia dee wajch. Oba Petrus siene Krauft, dee bleef een bät lenja doa. En Varsch 58, doa sajcht et: Petrus oba jinkj von wiet auf hinjaraun, bat opp dän Huagenpriesta sien Hoff, un jinkj un sad sikj met de Wajchta toop dol, om to seenen, woo sikj daut romnämen wudd. Soo, hee es een bät browa, hee jeit hinjaraun, opp een Enjstje hinjaraun, un vesieekjt doa to seenen, waut passieren woat. Dan Varsch 74 un 75: Dan funk hee aun to fläakjen un to schwieren: Ekj kjan dän Maun nich. Un fuaz doaropp kjreid de Hon. Dan docht Petrus aun de Wieed, dee Jesus to am jesajcht haud: Ea de Hon kjreien woat, woascht du die dreemol von mie loosjesajcht haben. Dan jinkj hee rut un hield bettalich. Doa sach hee en, daut siene eejne Krauft haud am soo wiet aus daut jebrocht. Kjlien bät wieda aus de aundre daut haud, oba daut dieed nich lang, dan wia siene eejne Krauft uk veschwungen. Oba lota finj wie daut en Niee Testament, no Jesus sien Oppstonen, dan finj wie daut, daut Petrus aunjefelt wia von de Krauft, waut de läwendje Krauft wia oppjefelt. En de Aposteljeschicht 2, Varsch 1, 4 un 14, doa sajcht et, aus de Pinjstdach dan kjeem, wieren see aula toop aula opp eene Städ toop. See worden aula met däm Heiljen Jeist jefelt un fungen aun, en aundre Sproaken to räden, doano aus de Jeist an daut mäajlich muak. Aun dis Pinjstdach, dan worden see aula oppjefelt met dis Jeist. Dan stunt Petrus met de 11 opp un funk met lude Stemm aun to räden un säd to an: Mana von Judäa, un aul dee, dee en Jerusalem wonen, dit sell jie weeten un horcht, waut ekj junt saj. Soo, Petrus, hia wia de aundre Krauft. Wia nich mea met siene ieejne Krauft, oba de Jeist, Jesus siene Krauft, feld am opp met de läwendje Krauft. Un hee kunn oppstonen un brow un räden. Brow sennen un räden. Un dan lota en Petri Breef, doa deit hee ons uk met to spräakjen. Hee sajcht en 1. Petri 2, Varsch 3 bat 5: Wan jie jeschmakjt haben, daut de Har goot es. Soo, wan jie dise Erfoarunk jemoakt haben, daut jie weeten, daut de Har goot es, dan komt no am, dän läwendjen Steen, dee von de Menschen veschmäten woat, dee oba von Gott jewält un wieetvoll es. Wan jie am erfoaren haben, dan komt no am, no dis läwendja Steen, un velot june ieejne Krauft un komt no dis läwendja Steen, waut Menschen veschmieten doonen, because dee doonen daut sikj äwatalen, un Gott haft dit oba jewält. Komt no dän läwendjen Steen, waut Gott jewält haft un wieetvoll es. Un lot von junt, soo aus von läwendje Steena, een jeistlicha Tempel jebut woaren, daut jie een heiljet Priestatum woaren, derch Jesus Christus jeistliche Opfa to brinjen, jeistliche Opfa to brinjen, aun dee Gott een Jefaulen haft. Soo komt no am, wan jie am erfoaren haben, un lot junt beläwen von dis läwendja Steen. Petrus, hee wia wiet auf von perfekt. Hee, ieeschtens schauft hee met siene ieejne Krauft, oba lota schauft hee aun Jesus Christus siene Krauft. Jeweenlich, dan, een natieelja Mensch, soo aus wie de natieelja Mensch jewant sent to seenen, dan länt hee sikj aun siene ieejne Krauft. Oba wan wie aun denkjen, Jeschwista, daut wie nich aun onse ieejne Krauft ons hoolen doonen, because dee woat äwa däm Wajch daunzen, dee woat äwa däm Wajch sennen. Wan wie ons aun Jesus länen un ons aun am vetruen, siene Krauft, Jesus Christus siene Krauft ons vetruen. Dan jang mie noch een poa Varsch mea läsen. Jesaja 41, Varsch 8 bat 10. Doa sajcht et, soo es dit. Dan säd ekj, ekj sie reed, dan hab ekj aul de Varsch, sajcht, dee mie nich lieden kjennen. Oh, ekj hab hia gaunz aul de Varsch oppjekjräajen. Jesaja, ekj hab een Psalm opp. Jesaja 41, Varsch 8 bat 10. Oba du, Israel, mien Kjnajcht, un du, Jakob, däm ekj mie wäld, un dee du von mien Frint Abraham staumst, du best jewält. Die hab ekj von wiet opp Ieed jebrocht un von de wietste Akj jeroopt. Ekj säd to die, mien Kjnajcht, ekj hab mie die jewält. Gott haft die jewält. Un ekj woa die nich veschmieten. Wan wie am vetruen en dise Tiet, wua wie bennen sent. Enjst die nich, wiels ekj sie met die. Fercht die nich, wiels ekj sie dien Gott. Ekj woa die stoakj moaken un die halpen. Un met miene jerajchte, rajchte Haunt woa ekj die hoolen un bewoaren. Wie kjennen am vetruen, daut hee sikj kjemmren woat aun die un aun mie. Hee woat ons nich veschmieten, hee haft ons von wiet un breet äwa de Welt toopjeroopt, om am to vetruen, am to deenen. Soo wiet es dit, haud ekj reed jemoakt to de Enleidunk. Un well wie ons noch oppnäajen toom bäden. Himmlischa Voda, wie komen no die un wie sajen die Dank fa daut du Gott best un daut diene Leew to ons es noch gaunz voll un doa, diene Krauft es noch gaunz doa, un du fellst ons opp. Wan wie doano froagen, dan woascht du ons daut jäwen. Ons Velangen es, Herr, daut du ons wurscht fellen, daut wie mea, mea wudden von die haben un daut wie wudden deepa un deepa jegrindt woaren aun die. Dankscheen fa provision fa onse needs. Un wie froagen, daut du wurscht every Poat von de Aundacht hia bie ons sennen un wie kjennen oppjebut woaren aun die. Bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Okay, dan jankat mie noch, waut ekj noch de Bekauntmoakunk doonen. De Varsch 4 un sajcht et: "Therefore, we are buried with him by baptism into death, that like as Christ was raised up from the dead by the glory of the Father, even so we also should walk in newness of life." Romans 6, verse 4. Daut es krakjt, de Herr jeft ons daut wie kjennen en dise niee Krauft gonen, em Gloowen, un oppjefelt sennen von dise Krauft. Vondoag, morjen Aundacht es, kjrie wie some Audios, wua wie metsinjen kjennen. Un no de Aunleidunk, dan well Mathilda Thiessen noch de Sindachschool bät aunleiden, Sindachschool Story vetalen, ooda soo aus daut. Un dan no daut noch een bät waut en Audio, un dan no daut well Werner komen ons de Message brinjen. Un de Bekauntmoakungen hab ekj to Medwäakj noch wada een Topic, online Topic jeplont. Een Topic haundelt sikj om Vetruen, Trust, wua wie Gott noda kjanen lieren, om dolla vetruen. Un dan oba ver daut hab wie to morjen, zemorjes uk, wua wie junt aule enloden, to eene Livestream Message von Schintool Kjoakj to hieren. Opening von Joe Reimer un de Message von Peter Urig. Soo, aule welkom to de Morjen Aundacht. Un wie woaren woll opp Greendale Brotherhood doa dän Link nopp doonen, daut jie daut kjennen watchen. Un dan hinjen steit, hinjen en de Bulletin sajcht et: "Hold on, things will get better." Soo, ekj well bloos jlikj met to spräakjen daut wie woaren noch een bät lenja uthoolen, wie woaren een bät lenja luren un noch een bät lenja tus bliewen, soo wieda, om daut wie no daut schaftich kjennen sennen un jesunt un trigj no ons jeweenlichet Läwen, hop ekj, em Korten. Jo, daut es, jleew ekj, aules waut ekj ha, waut ekj nu well brinjen, ha, un dan, jleew ekj, dan woa wie äwagonen no de Sindachschool. Good morning, Kjinja aula. Wäa freit sikj fa Sunday School? Ekj kaun nich enne Henj seenen, oba ekj doo een bät. Un vondoag woa wie een Lesson haben von Sunday School Book. Un wie woaren een kjlien bät von daut vondoagsche Lesson, dan wieda woa von daut een trigj, wan ekj mie interessieet daut, daut haud eene Kjinjajeschicht bennen, waut ekj well junt vetalen. Un dit es von, aum Aunfank woa ekj een bät, daut es Easter. Daut es een aundre Easter aus wie jewant sent. Doarom brocht ekj dise Bloomen met, dan kjenn jie veleicht een bät waut schmock seenen. Un dise Story von vondoag es krakjt, doa stunt, ekj sull eene Easterbloom metbrinjen. Hia es een Bulb, dit es et nuscht schmock. Un daut es waut Jesus wia, wan wie ons selfst enjegrowen Ieed un ons selfst, ons ieejnet Ekj, waut wie Vemeddach aul von hieeden, daut ieeschte Aunleidunk, meen ekj. Dan, wan wie daut unjagrowen, un dan, wan wie Jesus en ons Hoat haben, dan wausst doa eene schmocke Lilie rut. Un daut es waut ekj uk well en mien Läwen. Emma dolla mien Ekj unjagrowen un dan Jesus loten en mie eene schmocke Bloom sennen. Dan woa wie nu noch een Leet sinjen. Well jie aula mol oppstonen un dan Alive sinjen? Daut kjenn jie aula, right? Ekj kaun nich seenen, auf jie stonen, oba dan woa wie nu aunfangen. Alive, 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 forevermore. My Jesus is alive, alive, forevermore. Alive, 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 forevermore. My Jesus is alive. Sing hallelujah, sing hallelujah, my Jesus is alive. Un hee es vondoag uk noch läwendich. Sent jie mol ever disappointed en jun Läwen jewast? Veleicht krakjt dise Tiet. Jie kjennen nich mea met de Family, met de nieces un nephews spälen, ooda met de cousins toopkomen, soo aus jie jiede Wäakj ooda ea mol doonen. Daut es waut Jesus siene Jinja, dee waut aun am jleewden, dee wieren really disappointed, daut hee nich wia aun raden von äare problems aula, waut see doa rom en de Darpa hauden. Un oba dan, aus de Easter morning kjeem, dan eemol worden see en daut, oh my, Jesus haud an really eene Freid jebrocht. See bruckten goanich disappointing sennen. Daut, nu wia hee oppjestonen, nu brocht hee an Freid. Un wan wie Jesus haben, kjenn wie uk Freid haben. Un daut woat noch aundasch woaren. Daut es nu von dee Story, dan woa wie hia noch een bät von dise aundre. Waut, wanea Klockentiet es nu? Tiet? Okay, good. Okay, dit es hia von, hold on. The people complain. Ekj hop, jie doonen nich complain. Un oba dise Story, home complain, ooda dankboa sennen, actually. Daut es waut ekj latste Wäakj aul säd, see wia, ekj denkj aun väl dolla aun fa waut ekj aula dankboa sie un waut wie aula kjennen doonen, waut wie aula haben. Un hia es daut ieeschte, es hia een kortet Enj, waut een Kjennich haud opp siene Rinj noppschriewen loten, un daut stunt, and it came to pass. Doa wull hee emma aun denkjen, daut daut wudd noch äwagonen. De bad times, dee jinjen emma noch äwa. Un dan kunn hee dolla aun Gott denkjen. En siene happy times, dan kunn hee reminded, hee humbly fa Gott schaufen deed. Un dan hia, dan woa wie noch eene Story von eene Mame vetalen. De Mame, dee spood sikj een Dach äwa un plond een special birthday surprise fa Rachel. See bleef opp lot de Nacht ver, dan deed see noch een nieet Kjleet näajen fa de birthday girl. Deit june Mami daut uk? Un see fua, de Mam fua 40 Miel toom äare leewe Grootmame holen, to Rachel äa birthday. Un see deed een special supper moaken fa an aula toop. Un äa Daddy haud sien Job veloaren. Hee kunn nich finjen noch een Job. Aus de Family doa dol saut toom äten, dan säd Rachel, daut es de birthday girl: "Wuarom haud wie nich jebrodne Chicken städ jeroasted Chicken?" Un dan säd Mom: "Na, Grootmame kaun nich jebrodnet Äten äten," säd Mom. Aus et Tiet wia fa de dessert, Rachel säd: "Ekj hop, daut jie wudden kjeepen some ice cream fa mien birthday enne Owent. Un wuarom deetst du nich chocolate icing moaken fa mien cake? Daut es mien favorite." Un dan säd Mom: "Ekj haud nich Kakao fa däm icing. Ekj docht, jie wudden Wie wudden leewa ons Jelt spenden fa Gas, toom onse Grootmama holen, enne Städ Cocoa un Ice Cream kjeepen. Nu unkas aus Rachel oppmuak äa Birthday Gift un sach daut brune Kjleet, dan kjikjt see krus. "Oh, Mom," sajcht see, "du weetst, daut es nich miene favorite Kjleeda." Ekj wunda, woo ekj wudd kjikjen, wan ekj een brunet Kjleet kjrieech, daut es miene äkelste Kjleeda. Ekj hop, ekj wudd doano mie freien. Un jo, ekj weet, Rachel, oba ekj haud daut Zeich liggen un kjeen Jelt toom kjeepen mea. Ekj docht, du wurscht mootich sennen, du wurscht een nieet Kjleet kjrieen, even if daut nich wia dien favorite Kjleeda. Wia Rachel äa Birthday happy fa de Family? No, daut wia goanich. Woo wia nich? Un see wia unhappy, see deed complainen un grumblen un waut nich noch aula. Feelden de aundre sikj mootich, waut see haud aunjestalt fa äa? Nä, see deeden nich. Daut wia soo aus de Israeliten deeden dan bie de Jeschicht en de näakjste Story, waut ekj well vetalen. See hauden Wota, waut doa schlajcht schmakjt, un see grumbleden un daut schmakjt bloos soo äakjlich. Un noch mea Dinja, see hauden nich to äten. Un dan wieren see bloos soo ontofräd. Un ekj jleew, jie woaren dankboa sennen, wan june Mom moakt Freestikj jiedes Morjes, moakt sure jie gonen no de School un moakt sure jie haben reine Kjleeda auntotrakjen un Daddy deit vesorjen, daut jie Jelt haben toom Äten kjeepen un moakt sure, daut de Family waut fa Gott to worshipen haft. Un dise Answer es gaunz easy. June Mommy un Daddy doonen aule dit fa junt. Un jie dependen junt gaunz opp an. Un jie jleewen, see woaren fa junt care. Soo nich worry, daut jie woaren auleen sennen een Dach. June Mommy un Daddy woaren fa junt care, wan see jleichen junt. Oba hab jie ever jewundat, wäa fa june Mommy un Daddy care deit? Of course, dee kjennen väl Dinja selfst. Oba dan noch sent doa maunchmol Tieden, wan de grown-ups uk Problems haben, nich weeten waut to doonen. Kjennen dee gonen no somebody fa help? Of course kjennen see. Gott es ons leewja Voda un hee freit sikj sea, wan siene Kjinja no am komen. Un hee sajcht to de Menschen, oh, de Menschen sajen: "Gott, wie weeten, du kaust halpen." De Story, doa wieren de Menschen en groote Trubbel. Wie woaren mol seenen, waut doa nu steit. Nodäm waut de Israeliten wieren daut Roode Mäa äwajegonen, daut wia uk een amazing Dinkj. Dee jinjen en de Wiest fa dree Doag. Dee worden sea darstich, wiels doa wia kjeen Wota. Finally, they came to some water at Marah. Oh, ekj doo Enjelsch uk, oba veleicht kjennen some bäta Enjelsch. "Alas, the water is not good," they began to complain. They said to Moses, "What shall we drink?" Un dan kjeemen see no some Wota bie Mara. Un daut Wota, daut schmakjt betta. Pfui, dee spieden daut ut. Maun, daut schmakjt oba soo äakjlich. Waut sell wie drinkjen? Moses prayed to God for help. Soo hee deed no Gott gonen fa Help. Gott wees am een Boom. Un Moses schmeet dän Boom em Wota nenn un daut Wota wort goodet Wota. Dan wort et scheen jegonen daut to drinkjen. Gott haud fa an jecared. A month went by in the desert. By this time, the supply of food had run out. Oh, kjeen Äten toom äten. Woo woat an daut jegonen haben? Again, the people began to fuss and complain to Moses and Aaron. Fungen see aun to complainen. They said, "We wish we were back in Egypt and that the Lord had killed us there." Oh, see wenschten, see wieren en Egypt un daut Gott haud an doa rutjemoakt. "There we had lots of good food to eat. But now you have brought us out here in the wilderness. We will die of hunger here." Un doa hauden see fein to äten, oba nu haft Gott ons hia han jebrocht en de Wiest, un wie stoawen fa Hunga hia. Then the Lord said to Moses, "I'm going to rain food from heaven for you." Woo daut waut jie lota ha. "Every day the people can go out and gather what they need. I will test them this way to see if they will obey me. On the sixth day they are to gather two times as much as other days. The seventh day is the holy Sabbath day." Un Gott säd to Moses: "Ekj woa Räajen äten vom Himmel." Ekj wunda, woo daut waut jie lota ha. Some weeten veleicht krakjt, oba irjentwaut, waut haft rauf jeräajent, un dan woaren jie jewundat ha, woo daut sitt. Ekj wunda, auf daut meist no Schnee jelota haft. And Moses and Aaron called all the people together. They said, "The Lord has heard your fussing and complaining. It is the Lord you have complained against, not us." Un Gott haft äa complain and fussing jehieet. So even daut deed hee hieren, wie daut to am säd. In the evening, Moses went on, "The Lord will send you meat. In the morning, he will fill you with bread. Then you will know he is the Lord your God." Opp een Owent sajcht Moses, de Har woat junt Fleesch schekjen, zemorjes, un woat hee junt oppfellen met Broot. Dan woa jie weeten, daut Gott es de Har. That evening, a big flock of quail came down into the camp. The people fixed them for supper. So dan hauden see Fleesch to äten, meistens wan wie chicken äten kjrieen dise Tiet. The next morning, when the dew had gone, the people saw small white round things all over the ground. "Manna," they said to each other, "what is this?" Moses said, "This is the bread the Lord has sent you. You are to gather just what you need for one day." So every morning, all over the camp, people were out gathering manna. As soon as the sun was hot, the manna melted. Do you know how it tasted? It tasted like small cakes made with honey. Näakjsten Morjes, aus daut Näwel wia wajch, dise Tiet näwelt daut uk zemorjes. Un de Menschen sagen de witte runde Dinja aulewäajen opp de Grunt. "Manna," säden see to am, sajcht: "Waut es daut?" Moses säd: "Dit es Broot, waut Gott ons jeschekjt haft. Jie sellen bloos fa een Dach daut toopläsen." Jieda Morjes, aulewäajen wieren de Menschen buten un deeden Manna toopläsen. Soo schwind aus de Sonn heet wia, daut Manna schmelt. Weet jie, woo daut schmakjt? Daut schmakjt no kjliene Keks met Honnich. Daut wudd je noch scheen schmakjen. Every morning for 40 years they were in the wilderness, God fed the people with manna. So, fa 40 Joa, daut es eene lange Tiet. Okay, mie sitt, miene Tiet es meist derch. Jie kjennen nu noch, okay. Ekj woa, jieda eena waut de Sunday School Lessen utfälen deit fa näakjsten Sindach un mie daut weeten lat, ooda daut, jo, daut see haud daut utjefelt. Daut meent, de Varsch lieren, de Lessen äwaläsen, dan noch daut utfälen. Däm woa ekj een present jäwen. So, ekj hab hia noch miene Numma, just in case somebody. Dit es hia miene Numma. So, dit kjenn jie WhatsApp ooda texten, wan jie daut nenschekjen, daut jie een Lessen jedonen haben, dan woa jie eene Wäakj wada een present kjrieen. Because daut es de näakjste Sindach un daut saul bat Sindach foadich sennen, bat Sindach hab jie Tiet. Un dan woa ekj dit noch reed moaken. Un dan noch een Stua fieren. Ekj foa nich mea aus eemol de Wäakj nom Stua. Ekj doo jeweenlich em Darda. Un ekj weet nich, wanea june Mamies doonen, daut diat dise Tiet uk lang. So, dan woa jie probably noch een bät lang luren motten. Oba jie woaren een present kjrieen, wan jie woaren daut utfälen. Un hia wia noch eene activity, wan de groote Menschen wellen en 5 Minuten han schriewen fa waut see dankboa sent, waut see uk Fräd haben. Thank you. Dan hab een gooden Easter. Happiness is to know the Savior, living a life within His favor, having a change In my behavior, happiness is the Lord. Happiness is the new creation, Jesus and me, in close relation, having a part in his salvation. Happiness is the Lord. Real joy is mine, no matter if teardrops fall. I found the secret, it's Jesus in my heart. Happiness is to be forgiven, living a life that's worth a living, taking a trip that leads to heaven. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. Happiness is the Lord. I found happiness, I found peace of mind, I found the joy of living, perfect love sublime. I found real contentment, happy living in accord. I found happiness all the time, wonderful peace of mind when I found the Lord. Now I found no more lonely days of pain and misery. For the door of happiness I found the key. I have found the life of love and harmony. Wondrous happiness all the time, harmony so divine since I found the Lord. Now I found I'm so happy with this brand new melody. I have found that life can be a symphony. Looking forward to that happy jubilee. Glorious symphony all the time, melody so divine since I found the Lord. I found happiness, I found peace of mind, I found the joy of living, perfect love sublime. I found real contentment, happy living in accord. I found happiness all the time, wonderful peace of mind when I found the Lord. I found happiness all the time, wonderful peace of mind when I found the Lord. You can find happiness all the time, wonderful peace of mind when you find the Lord. Goodemorjes aula. Welcome to onse Vesaumlunk opp dise Oat, fa dis Oostre Zemorjes. Wie haben reason to celebrate. Un soo aus jie weeten, ekj hab dit Joa noch jieda Message von Family Life jerät, oba vondoag haud ekj jeräakjent, dan von Oostre waut to sajen un nich bloos von Family Life to sajen. Von lota noch mol wieda met daut. Un nu hab ekj miene Äwaschreft dit Mol Resurrection Life. Soo, wie wellen dan kjikjen aun waut Oostre zemorjes passieren deed un waut wie daut kjennen apply aun ons Läwen un woo wie kjennen daut Auferstehungsläwen enjoyen un doabennen läwen. Wiels ons Har es werkjlich oppjestonen. Ekj hab goot behoolen, aus wie doa aun Jesus sien Grauf stunden, daut doa jeschräwen wia, daut "He is not here, he is risen." Un daut es eene groote Woarheit, daut Jesus, dee storf, oba hee es oppjestonen. Un hee haft, wie kjennen sajen, de Hal de Däa opjemoakt. Hee haft de Grauf de Däa opjemoakt. De jratste Enemy, dee es jefollen. De jratste Enemy, dee haft nich jewonnen. Jesus haft jewonnen. Hee es oppjestonen vom Doot un hee läft vondoag noch. Un hee woat emma läwen, hee woat nich wada stoawen. Hee deed een fa aulemol, daut hee stoawen un nich wada. De Pries es jetolt, hee es siegreich oppjestonen. Un waut meent daut fa ons vondoag? Waut moakt daut fa een Unjascheet? Wie wellen een bät kjikjen aun Matäus 28, doa mol een bät Jedanken rutnämen. Daut sajcht, aus de Sabat ieescht äwa wia, dan kjeem de ieeschte Dach en de Wäakj. Aus de ieeschte Dach aunfunk, daut wie vondoag de Sindach nanen, de ieeschte Dach en de Wäakj, aus dee aunfunk, dan kjeem Maria Magdalena un de aundre Maria, om daut Grauf to beseenen. See, un dit es, waut wie de ieeschte Dach en de Wäakj, ha wie ons Ruhedach, wiels wie doonen daut aule Wäakj, doo wie dise Auferstehung, doo wie dee celebraten. Daut es de Uasoak, waut wie de ieeschte Dach en de Wäakj nich schaufen doonen un wie doonen ons aun dit erinnern. Oba vondoag well gaunz besonda, krakjt en dit Thema ons vetiefen, wuarom wie aule Wäakj een Dach Ruhedach haben. Wan Jesus es oppjestonen vom Doot, hee moakt dän gaunzen Unjascheet fa ons. Un de tweede Varsch sajcht met Matthew 28, un kjikj mol, doa passieed een grootet Ieedbäben. Dree Doag trigj haud de Ieed uk sea jescheddat. Dan aus Jesus storf, dan scheddad de Ieed sea, daut de Steena vebruaken. Een grootet Ieedbäben, un nu dree Doag lota passieet wada een grootet Ieedbäben. Dan sajcht et doa, wan de Enjel vom Harn kjeem vom Himmel rauf. Un dee jinkj no daut Grauf un rold dän Steen von de Däa von daut Grauf doa un sad sikj doa bowen. En siene Jestault, daut gaunze, waut doa passieed, daut wia soo aus een Blitz. Un sien Kjleet wia witt aus de Schnee. Wie finjen en daut väaje Kapitel, daut see daut Grauf sea bewoaren deeden. See muaken daut äare Meenunk safe. See hauden behoolen daut dis, see nanden daut een Vefieera. See nanden Jesus een Vefieera, dee haud jerät von oppstonen. Soo nu schekjten see de Wajchtasch han, Guards, veleicht Soldoten, bie daut Grauf oppaussen. Hia wudd kjeen Jesus rutkomen. Disa wudd hia bennen bliewen. Un see deeden veleicht een poa mea Steenakjes doabie rollen, daut de Steen nich leicht rollen wudd. See muaken daut secha, daut hia kjemt kjeena rut. Oba waut finj wie doa wada en Matäus 28? Wiels de Enjel doa rauf kjeem, soo aus een Blitz, un sien Kjleet soo witt wia aus Schnee, de Guards doa buten, de Wajchtasch, dee veschrocken sikj soo sea. Un see grulden sikj soo sea, daut see wia soo aus wan see doot wieren. Wie kjennen sajen, see grulden sikj schia doot. Waut deed de Enjel dan? Deed de Enjel an dan mol schwind sajen: "Grult junt nich"? No, waut sajcht de 5. Varsch? De Enjel säd to de Frues: "Grult junt nich." Un woo kjemt daut? De Wajchtasch, dee wieren soo vegrult, aus wan see schia doot wieren, un to dän säd hee nuscht. Oba to de Frues säd de Enjel: "Grult junt nich." De Har, dee kjikjt opp de Jerajchte. De Har kjemmat sikj om de Jerajchte, om dee, waut von am waut wellen. Sent wie hia kloa? Un de Enjel säd to de Frues: "Ekj weet, daut jie Jesus, dän jekjriezichten, sieekjen." Dan sajcht de Enjel to an: "Hee es nich hia. Hee es oppjestonen, soo aus hee jesajcht haft. Komt mol hia un kjikjt no de Städ, wua de Har jeläajen haft." Un see jinjen schwind nenn un see sagen, un see jinjen schwind han un säden daut to de Jinja, daut hee oppjestonen wia vom Doot. Un de Enjel haud bestalt, see sullen de Jinja sajen, daut hee wudd no Galiläa gonen. Doa wudden see am seenen. Un soo, wie seenen hia, de Weltmacht, wuaderch de Soton sien Woakj driewen deit, dee kaun opp kjeen Wajch dit Grauf sealen, daut Jesus nich oppstonen wudd. Hia kjeem de harliche Macht äwa däl un Jesus stunt opp. Soo, dit Oppstonen, dit Jesus sien Oppstonen, daut moakt ons Gloowen aundasch aus aule aundre Religions. Wiels wie ha een Har, waut daut jeprooft haft, daut hee de Macht haft äwa dän Doot. äwa däm Grauf. Wie haben een Har, waut doa aule Macht haft, waut doa läwen deit, un hee haft eene sea harliche Macht. Un daut es waut daut Christenläwen mäajlich moakt. Aus Jesus opp dise Ieed wia en siene Ministry-Joaren wia, dan deed hee uk dree Persoonen vom Doot oppwakjen. Oba dee jinjen nich derch veschlotne Däaren. Dee storwen wada. See hauden daut irdische Läwen wada trigjjekjräajen. Oba Jesus stunt opp met een himlischen Kjarpa. Jesus stunt opp met een Kjarpa, waut nich wada stoawen wudd. Soo, Jesus wia de ieeschta, waut doa oppstunt met soon Kjarpa, waut nich wada stoawen deed. Soo, daut moakt ons denkjen, na jo, waut wia doa fa eene Macht? Waut wia daut, daut Jesus doa em Grauf aul de dredde Dach doot wia, gaunz doot? Waut fa eene Macht kjeem doabie, daut hee wada läwen kunn? Woo kunn hee sikj selfst oppwakjen? Woo schauft daut? Mie es de Varsch en Reema 8, Varsch 11, es mie een wieetvolla Varsch aun dit jedocht. Woo deit daut tooplinken met ons Läwen hia en dise Welt? Met Reema 8, Varsch 11. Wan nu dee Jeist, dee, waut Jesus vom Doot oppjewakjt haft, en junt wont, dan woat uk dee selwja, dee Christus vom Doot oppjewakjt haft, june stoafelje Kjarpasch läwendich moaken, om dämshaulwen, daut sien Jeist en junt wont. Waut jleew jie? Wan dis Heilja Jeist, waut Jesus oppwakjt, wan dee em Mensch wonen deit, waut woat dan passieren? Woat de Enemy dan uk soo trigjschrakjen aus dee doa deed? Absolutely. Wiels nu daut Jesus oppjestonen es un daut sien Jeist ons uk haft oppjewakjt, un daut wie nu kjennen een läwendja Har deenen, waut ons Savior es, waut doa oppjestonen es, nu hab wie uk eene Hopninj hinja däm Grauf. Daut Grauf, de natieelja Doot, es nich mea een Problem. Nodäm daut wie dit erfoaren haben, daut wie met am toop, daut deeselwje Jeist, waut am oppwakjt, ons uk haft oppjewakjt. Doa woa wie bät mea von haben, waut daut meenen deit, met am toop opptowakjen. Wie erfoaren Dach fa Dach en ons Läwen dise Presence, dise Gegenwart von dise Power. Dise harliche Power, dee doo wie Dach fa Dach erfoaren. Fa nich emma jlikj sea, ekj mott daut emma noch toostonen, vondoag noch, un jistren, un ieejistren, ekj mott daut toostonen, daut en mie doa jeit een Kjrich väa. Ekj hab een Wellen, ekj hab een Desire, waut ekj weet, dee kjemt nich von dis Heilja Jeist. Un dee saul nich de Väahaunt haben, dee saul dol jekjlemt woaren. Un dise harliche Krauft, daut es dee, wua mien Hoat no langen deit. Daut es daut Läwen, wua ekj no langen doo, daut es daut Läwen, waut doa eewich es, waut doa fa emma läwen woat. Daut es daut Läwen, waut mie Victory jeft, waut mie Sieg jeft. Daut et mäajlich es. Wiels onen dise harliche Krauft, wua met Jesus von oppstunt, onen dise Krauft kjenn wie onmäajlich Victory haben. Daut meent, daut wie jewennen kjennen jäajen daut Beese, waut ons em Fleesch aunhenjen deit. Un onen dise harliche Krauft kjenn wie halt nich Fräd haben. Ons fält dise harliche Krauft, om Fräd to haben met Gott. En ons Jewessen, met onse Metmenschen, daut wie doa Fräd haben. Un en dise harliche Krauft, doa es jenuach Power, daut wie kjennen eemol toostonen un Buße doonen. Power to repent. Toostonen, daut ekj wia orrajcht. Wan wie dise Krauft nich haben, dan schient ons et too schwierich toostonen, daut ekj wia orrajcht. Dise resurrection power, resurrection life, dee haft daut aun sikj, daut wie opp eemol power haben äwa onse fleeschelje Jankasch, fleshly desires. Wiels dee sent maunchmol sea stoakj. Daut ekj well soo dit, ekj well daut. Un dise Krauft, wan dis Jeist nenkjemt, dise Auferstehungskrauft nenkjemt, dan eemol hab wie Kontroll äwa ons fleeschelje Desire. Es et waut emma daut es, es et ne beese Lost, es et äwa Äten, es et nu äwa wäm räden, waut emma, dan hab wie eemol de Power, to daut nä to sajen, un de frädelje resurrection spirit aun ons Kontroll jäwen. Met dise Power, dan hab wie de Power äwa ons eejnen Wellen. Daut wie ons eejnen Wellen, our own will, es jlikj von onse jratste enemies. Wiels wie Menschen sent vedorwen un wie haben onse sea stoakje Wellen, waut mie schwoa schient, däm aum Altoa to lajen, daut dee nich waut to sajen haft. Wie hieren enne Aunleidunk aul dis Varsch, waut ekj oppjeteekjent haud, opp Matäus 26, Varsch 53. Daut es uk een Wajch, woo wie dise resurrection power, life, moaken. Soo daut dee fälen deit. Wiels Jesus doa en de schwierje Loag wia, daut de enemies am deeden kjwälen un toosaten, dan säd Jesus eemol doa en de 53. Varsch: "Ooda meenst du, daut ekj nich wudd kjennen mien Voda bäden, daut hee mie wudd tooschekjen 12, waut kaun ekj sajen, 12.000 Enjel? Meenst du, wudd ekj nich kjennen mien Voda bäden, hee mie wudd eene groote Häad Enjel schekjen, waut mie wudd hia rut halpen?" Waut sajcht dit fa ons? Jesus haud de Power, hee haud daut Rajcht, hee haud de Jeläajenheit, waut to doonen, waut hee oba nich deed. Waut haft daut apply en ons Läwen? Veleicht uk mol kjennen sajen, ekj hab daut Rajcht, die daut reputation to venichten, wan daut waut du jedonen hast. Hab ekj dan de Power, daut nich to doonen? Ekj hab veleicht Uasoak, de Finja no die to wiesen, no diene Fäla to wiesen, oba es daut rajcht? Ekj hab veleicht een Rajcht, Respekt to fodren, oba es daut rajcht? Ekj wudd veleicht kjennen Menschen äwaräden, daut see wudden de Dinja soo seenen, aus ekj dee see. Oba sull ekj really? Ekj hab veleicht jenuach Jelt, dit ooda daut to kjeepen, oba wudd Gott daut jefaulen? Wudd hee approven to daut? Ekj wudd veleicht kjennen däm utschluwen, somebody uthäwen, oba wudd ekj mien Voda ieren met daut? Aun jedocht, waut Jesus hia säd, meenst du, wudd ekj nich kjennen? Soo daut, waut hee kunn, deed hee nich, om de Jerajchtichkjeit haulwen. Un dit es met am en de resurrection life, daut wie de Power haben, daut nich to doonen, waut wie ons wudden kjennen, veleicht sajen met Rajcht. The greatest strength is not to do what we can, but to do not what we should not. Ekj hab vestonen. The greatest strength is not to do what we can, but to do not what we should not. Daut es waut Jesus hia erfoaren deed. Hee kunn goot sikj ut disen Trubbel ruthäwen, oba hee deed nich. Pries däm Harn doafäa. Nu haft hee doaderch ons Heil reed jemoakt fa ons. Jo, un dise resurrection power, resurrection life, doa es de Krauft äwa dän Fear. Auf un nich no de Omstend, daut dee ons nich woaren dolrieten. En dise Resurrection Life, doa es de Krauft, dee fein goot to sennen. En de tweede Miel to gonen. Soo, dan kjenn wie ons froagen, wan wie kort faulen en dise Stekj, dan hab wie ons to froagen, woo dicht bie sie ekj bekaunt met de Resurrection Life? Soo, wan wie ons kort finjen en dise Resurrection Power, dan well wie toostonen, well wie Buße doonen, wiels Jesus jeit kjeenem vebie, waut von am irjent waut well. En 1 Corinthians 6:14, 1. Korinta 6, Varsch 14 sajcht et: Gott oba haft dän Herrn auferweckt un woat ons uk auferwecken derch siene Krauft. Eene wundavolle Toosaj. Soo aus Gott Jesus oppwakjt, soo woat hee uk ons oppwakjen. Derch siene Krauft. Daut es nich ut ons, oba siene Krauft, dee kjemt doabie, bie dän Mensch un wakjt doa bennen een Läwen opp, waut vom Voda kjemt. Un dan woa wie to Gottes Kjinja. Let us remember that to the lost world around us, the greatest witness of the resurrection is the transforming work of Christ in our lives. Soo, waut sitt de Welt rom ons en dien un mien Läwen? Seenen see en ons de resurrection? Seenen see the transforming work of Christ in our lives? Ooda seenen see krakjt dee Woakjen, waut daut Fleesch driewen deit, wan dee sien eejnen Wellen haft? Waut sitt de Welt? Waut läsen see auf? Es de resurrection life visible derch ons Räden, derch ons Woakjen, waut emma wie doonen? Wäa kaun de Persoon, waut doa framd es to Gott, waut doa aus een Sinda framd es un wiet auf von Gott, wäa kaun soon Mensch omendren, daut dee opp däm Wajch von holiness läwen deit? Waut doa en Fräd es met sien Maker, the Creator. Daut es, wan de selwje Jeist, waut Jesus em Grauf oppwakjen deed, wan dee eemol Tootrit kjricht, wan de Mensch eemol opmoakt fa däm Jeist un opmoakt fa däm Jeist, dan deit Gott eene wundavolle transforming power, kjemt doabie bie dän Mensch, wua hee Power kjricht äwa sien eejnen Wellen un woat met Jesus toop oppstonen. Muchten dee, waut ons betrachten doonen, muchten dee seenen, daut wie sent truly, really eene niee Kreatur, niee creation jeworden. Un daut aules es nie jeworden. Derch de Auferstehung, derch de resurrection. En Christus, dan hab wie een nieet Läwen un een niea Meista. Un wie sent en een nieet kingdom met niee destiny. Daut es bloos de opposite aus waut et ieescht wia. Daut es waut hinja daut Grauf es. Nu, woo weet ekj, daut hee läwen deit? Ekj weet daut, wiels hee läft en mien Hoat. Ekj hab waut erfoaren, waut ekj bloos dan erfoaren kaun, wan Jesus en mie wont. Daut ekj Fräd jefungen hab. Fräd met mien Meista, Fräd met mien Har, Fräd met Gott. Daut es de evidence von de resurrection life. Efeesa 2 haft et sea fein en weinich Varsch sea fein bät soo beschräwen. Efeesa 2, daut deit äwa, dan de ieeschte dree Varsch beteakjnen onse Vedorwenheit ver daut Grauf, un Varsch 4, doa fangt daut aun, wua wie vom Grauf oppstonen. Dan sajcht hee, Efeesa 2: Un uk jie, aus jie doot wieren, derch Äwaträdungen un Sinden. Daut hieet sikj aul krakjt no Doot, nich soo? Doot em Grauf. Ooda Doot, jetrant von daut Läwen, von de resurrection life, jetrant von resurrection life, kort jesajcht. Un dan Varsch 2. Un, okay, jie wieren doot en Sind, un wua bennen jie ieescht eemol jewaundelt haben, soo, krakjt soo aus de Welt daut haft. Soo aus de Äwaschte, waut enne Loft harschen deit, de Soton, de enemy, dee harscht enne Loft, de beese Macht, no däm Jeist, dee to dise Tiet sien Woakj haft aun de Kjinja von dee, waut nich jleewen doonen. Soo, dit es hia, dit es daut diestre, vedorwne Rikj. Doa hab wie aula bennen ons besudelt, doa bennen jewast, doa bennen jeläft, soo to sajen. Dan sajcht Varsch 3, krakjt daut sajcht doa, wua mank wie uk bestendich ons Waundel jehaut haben. Aun de Lasten von ons Fleesch. Un wie deeden daut, wie deeden de Fleesch sien Wellen. Wie jinjen no ons ieejne Denkjwies, soo aus wie daut wullen. Un wie wieren Kjinja von Zorn, von Natua, krakjt aus de aundre. Soo, hia deit et en dree Varsch onse gaunze Vedorwenheit rutbrinjen. Un well dit Läwen, wua wie aula bennen jeläft haben, ver wie Jesus hauden, well daut vejlikjen met Barabbas. Dan aus Jesus jegräpen wia, doa opp Kjriez wia, doa hauden see doa em Jail een Barabbas, een kjemmelja Mensch. Hee saut doa em Jail, wiels hee haud, well see, väaje Owent ooda em Kort, wia hee met eene Grupp toop jewast, wua see hauden een Mord begonen. See hauden wäm omjebrocht. Soo, nu saut Barabbas doa en siene Zell. Doa hinja de Sproten. Veleicht de Henj un Feet faustjekjädt. Un wie kjennen sajen, one Hopninj. Hia wies woa ekj never rutkjennen. Bloos een kjemmelja Lau. Em Jefenkjnis, aunjekjädt, one Hopninj. Hee haud kjeene Tookunft. Un een Dach, dan hieet hee doa, daut kjemt wäa von sien Gank jegonen. Na, waut saul dit? Dee hilt krakjt bie siene Stow stell, kjikjt doa nenn. Hee dreit sikj bloos wajch. Dee well irjentwäa nuscht von am. Oba dan hieet hee, woo de Schlätel doa aun de Däa nenn jestoaken woat un klinjat doarom. Un jeit de Däa op. Dan säd see to am: "Du best frie." Na, dit kaun hee nich foten. Hee es frie. Hee haud je kjeene Hopninj. Oba see säd, hee es frie, hee kaun gonen. Nu, woo es dit mäajlich, daut hee frie es? Dan kjenn wie ons väastalen, woo hee ut de Zell rutkjemt un sitt noch krakjt, woo de Häad aufjeit, de gaunze Crowd doa äwa nopp jeit, un doa es eena mank, waut noch groot daut Kjriez droagen kaun, un see sajen, daut jana haft daut. Jana, waut doa daut meddelste Kjriez henjen deit, dee haft diene Städ jenomen. Du haudst soo een meddelste Kjriez henjen. Aus de ieeschta Merda. Oba nu haft Jesus de Städ jenomen. Soo, woo väl kunn Barabbas to doonen, daut siene Zell opjinkj? Daut wia lauta Jnod von somebody else, kjenn wie sajen. Hee haud kjeene Macht, daut siene Zell optomoaken. Hee haud kjeene Tookunft. Hee wia doa jefangen un hee wia faust. Un nu kjeem wäa un muak de Däa op. Un soone Lau wia wie uk. Wie hauden kjeen Wajch. Wie hauden kjeen Wajch, daut wie kunnen ons de Tookunft veschaufen. Wia onmäajlich. Doawäajen fangt de Varsch 4 jlikj met, opp Dietsch fangt hee aun met "Aber Gott". Ieescht haud et soo beteekjent, woo de Mensch soo en Vedorwenheit aunjeplunst wia, dan sajcht hee: "Aber Gott." Oba Gott, dee doa rikj es aun Barmhoatichkjeit, derch siene groote Leew, wuamet hee ons jeleeft haft, dan wiels wie doot wieren, wiels wie doa em Zell, aus wiels wie Barabbas wieren, doa em Zell, dan wiels wie doot wieren en Sind, haft hee ons met Christus toop läwendich jemoakt. Dan es hia enjeklamat en miene Bibel: "Wäajen ut Jnod sent jie seelich jeworden." See, daut, kjenn wie nich de Jnod seenen? Woo väl haud Barabbas Goodet vedeent? Wia et nich bloos Jnod, daut hee doa rut kunn? Hee haud Mord begonen. Hee haud bloos nuscht opptowiesen, daut hee wudd kjennen doa met Rajcht rutkomen. No, ut Jnod sent jie seelich jeworden. Dan sajcht et en Varsch 6: "Un haft ons met am toop oppjewakjt un met am toop en daut himlische Wäsen jesat en Christus Jesus." See, daut hab wie nich vedeent. Daut, waut wie nuscht doarom gaven, en Sind läwden, daut ons wäa dan wudd komen oppwakjen. Un ons mott de Uagen opmoaken: "Hey, du best veloaren, du best en Sind, du hast kjeene Tookunft." Un haft ons met am toop oppjewakjt un met am toop en daut himlische Wäsen jesat en Christus Jesus, om daut hee wudd en de tookjinftje Tieden sien Rikjdom von Jnod ons met äwa de Mot bewiesen, derch siene Güte jäajen ons en Christus Jesus. Ekj wunda, woo Barabbas sien Läwen wieda wudd sennen jewast. Aus hee es wada Merda jegonen, ooda es hee gonen forschen un seenen, wäajen waut haft hee looskunt? Waut haft am loosjeholpen? Wäa haft sienen Pries jetolt? Sent wie nieschierich? Sent wie nieschierich no däm, waut ons haft oppjewakjt, wiels wie doot wieren en Sind? Sent wie nieschierich, wäa dän Pries jetolt haft fa ons? Ekj jleew, wie sent. Ekj vetru, wie sent. Soo, wan Barabbas nu met siene Zellkjleeda doa rut kaun, siene stänkje, verätene, veleicht noch bloodje Kjleeda von sien Mord begonen, dee loos woat un woat jebot un kjricht een gaunz reinet wittet Kjastkjleet un woat opp een wäakja Stool nom Desch jekroacht, om bie de Kjast bie to wonen, eene harliche Kjast. Nu, waut hab wie dan? Daut es je nich fair. Nu, daut es uk nich. Oba daut es een kjliena Mot, een bät beteakjent, waut dise Jnod Gottes deit aun veloarne Sinda, waut doa derch Jnod oppjewakjt woaren aun daut resurrection life. 2. Petrus 1 Varsch 4 haft emma wada een, daut haft een Sauz bennen, wua ekj emma wada aunhoaken doo. 2. Petrus 1 Varsch 4, es een lenjlicha Varsch, oba doa es eena mank. Doa sajcht et, opp Enjlisch sajcht et, "By which have been given to us exceedingly great and precious promises." Na dit Enjsche hia, "That through these you may be partakers of the divine nature." Wuarom sajcht et nich, daut wie woaren een divine nature kjrieen, daut wie Gott siene nature met likjnen woaren? No, daut sajcht nich likjnen, daut sajcht partakers. Opp Dietsch sajcht et, nämlich, dass ihr dadurch teilhaftig werdet der göttlichen Natur. Soo derch de resurrection, dan kjrie wie soone nature aus Gott haft. Nich bloos opp däm likjnen woaren, oba wie kjrieen, sent partakers. Wie sent teilhaftig werdet der göttlichen Natur. Dit schient mie een sea huaga Mot to sennen. Gott siene Denkjwies kjrieen. Nich bloos dee likjnen, oba wie kjrieen siene Denkjwies. Having escaped the corruption that is in the world through lust. Ekj well noch eemol een kjlien bät aunhoaken, wua ekj ieescht von räden deed, von ons Wellen. Ieescht haud ekj aul een bät, wua wie aula de power äwa hauden, power äwa ons eejna Wellen. Ekj haud noch eemol een kjlien bät doavon, daut wua wie aula ons eejna Wellen haben. Daut kjenn wie aun kjliene Kjinja aul moakjen. Wan dee Box sent un waut dee räden gaunz runt, ne Henj han runt, right? Dee smieten sikj äwa Rigj. Daut es een Kjint, wie seenen von gaunz junk, woo Kjinja äa eejna Wellen haben. Doa weet jieda een, wua ekj von räd, daut wie haben ons, mau een stoakja Wellen, wie finjen dee enne Famielje, wie finjen dee enne Kjoakj. Un woo doo wie dee handlen? Woo handlen wie ons Wellen? Waut soo kjoakjlich es. Wie haben mol en twee areas denkjen, wua dee Wellen soo veschieden wieren. En Isaiah 14, doa läs wie von, woo de Soton, de huaga Enjel, woo hee sien Wellen betäkjnen deed. En Isaiah 14:13, Vers 12, Isaiah 14:12 bat 14. Wie bist du vom Himmel gefallen, du schöner Morgenstern? Dit rät von Luzifer, de äwaschte Enjel, dee woat hia een schöner Morgenstern jenant. Wie bist du zur Erde gefällt, der du die Heiden schwächtest? Woo best du no de Ieed jefollen, du waut de Heiden schwak muakst? Gedachtest du doch in deinem Herzen: Ich will in den Himmel steigen. Daut es waut dis huaga Enjel docht. Ekj well en dän Himmel stiejen. Ekj well mienen Stool äwa Gott siene Stiernkjes hecht häwen. Ekj well mie saten opp dän Boajch von de Vesaumlunk en der fernsten Mitternacht. Ich will über die hohen Wolken fahren und gleich sein dem Allerhöchsten. Veamol sajcht hee: Ekj well, ekj well, ekj well, ekj well. Daut es wua de Soton ooda de huaga Enjel faulen deed, because hee es emma wada: Ekj well soo, ekj well soo, ekj well soo. Daut es de diestre Macht, äa Wajch von Dinj doonen. Un dan finj wie oba en Matäus 26:42 een goodet Väabilt, wua Jesus säd: "O my Father, if this cup cannot pass away from me unless I drink it, your will be done." So, Jesus säd the opposite aus de huaga Enjel, waut sikj äwahäwen deed. Hee säd: "I will," un Jesus säd: "Your will be done." Dan hab wie daut scheene Varsch noch toom Schluss, waut wie em Bulletin haben, dee woa wie nich veleicht aule kjrieen, nich, oba waut dan noch em Bulletin woat reed jemoakt. Un de Varsch woat soo ieescht aul jeläst, Reema 6, Varsch 4. Weet jie, wie kjennen nich de resurrection life enjoy, doa bennen läwen, doa mott dis procedure ieescht passieren. Wie kjennen nich däm Doot utweichen, because de Doot kjemt prior to the resurrection. Daut es de eensje Wajch. Romans 6:4. So sind wir ja mit ihm begraben. See, daut mott ieescht komen. Ieescht begroft woaren. Met dis I will. Daut mott ieescht begroft woaren. So sind wir ja mit ihm begraben durch die Taufe in den Tod. Wuatoo? Auf dass, gleich wie Christus ist auferweckt von den Toten durch die Herrlichkeit des Vaters, also sollen auch wir in einem neuen Leben wandeln. So, wan de Doot ieescht passieren deit, de Doot deit sea fein met I will dealen. De Doot deit sea fein aun daut. Un dan, wan wie jestorwen sent to I will, dan kjrie wie de resurrection power, daut wie uk sajen kjennen: "Your will be done." Dan kaun ekj toom Voda sajen, to mienen Brooda sajen, to miene Fru sajen: "Your will be done." Dee Denkwies, dee attitude to haben, daut es aulewäajen paussent. So, wie kjennen nich däm Doot utweichen, dee mott komen, om de resurrection to erfoaren. Oba daut es mäajlich, daut loont sikj un daut es daut scheenste Läwen. Well wie bäden. Leewa, jerajchta Voda Gott, dankscheen fa dien eensja Sän äwrich haben, om fa ons onse Sinden to betolen. Wie wieren jlikjjeltich doot en Sind un hauden die nich mol sea jesocht, oba wie läwden en ons ieejnen Wellen. Oba ekj dank die, daut du soo jnädich best, daut du ons emma onse Oppmoakjsomkjeit no die trakjen deetst un muakst ons de Uagen op, daut wie veloaren wieren, wie erkjanen daut. Un du weest ons un du gaufst ons de groote Jnod, de onvedeende Jnod, daut wie kunnen Kjinja Gottes woaren. Derch dän Doot un derch de Auferstehung. Hab Dank doafäa, daut Jesus werkjlich vom Doot oppjestonen es un daut hee vondoag noch läwen deit un forevermore läwen woat. Un daut du ons enloden deist, uk aule Dach to ons eenen Wellen to stoawen un to erfoaren, woo wie kjennen Fräd haben met Gott, woo wie kjennen en victory läwen. Hab Dank fa soone groote Jnod, waut wie niemols utschaufen kjennen un nich jenuach fa danken kjennen. Un Herr, ekj bäd fa de gaunze Jemeent, wan wie opp soon framda Wajch Gottesdeenst doonen, o Herr, wurscht du daut aunnämen wellen. Un wurscht du daut jäwen wellen, daut wie boolt wada kjennen ons toop trafen un oba daut wie kjennen derch dise Tiet daut lieren, waut du ons lieren west. Jeff ons weekje, oppmoakjsome Hoaten. Un daut wie wudden qualifyen, daut resurrection life to promoten, von dee waut ons bekjikjen doonen, betrachten doonen, daut wie wudden en de harliche Krauft wieda toonämen un daut du wurscht derch un derch Kontroll haben äwa ons Kjarpa, äwa ons gaunzet Läwen. Wurscht du ons wellen säajnen met himlische Gieta em Nomen Jesu. Amen. Okay, dan woa wie de näakjste wada een Leet hieren. Un wan wie jlikj waut to sharen, waut aule, wie kjennen nu daut Leet noch waut repeaten, wan wie waut nenschekjen daut opp mien WhatsApp-Numma. Dankscheen. Sing to me of heaven, sing that song of peace. From the toils that bind me, it will bring release. Burdens will be lifted that are pressing so. Showers of great blessing o'er my heart will flow. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven's sweetest songs of all. Sing to me of heaven as I walk alone, dreaming of the comrades that so long have gone. In a fairer region 'mong the angel throng, they are happy as they sing that old sweet song. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven's sweetest song of all. Sing to me of heaven tenderly and low, till the shadows o'er me rise and swiftly go. When my heart is weary, when the day is long, sing to me of heaven, sing that old sweet song. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven's sweetest song of all. Sing to me of heaven, let me fondly dream of its golden glory, of its pearly gleam. Sing to me when shadows of the evening fall. Sing to me of heaven's sweetest song of all. Ekj jleew, noch mol komen dee Messages nich fuaz nenn, oba nu es nich waut aunjekomen, dan woa wie nu aufschluten fa dit Mol. Un dan hopentlich hab wie eenen scheenen gooden Sindach. Un morjes woa wie aunswitchen fa de auljemeene Aundacht. Mucht Gott sien Säajen äwa ons aula sennen.